Ini, ini deh gua. Assalamualaikum. Salam. Pagi dah. Pagi. Jutek sih. Ni, pasan je ni. Pasan apo tu, Da? Ah, minus lah ni. Jadi tu santai, Da. Oi, makasih ni. Iyo. Kok makan dah? Lanjut dah. Kok di kolom ada? Lah masuk udah ko leh. Paruik lapa. Masak baa lo lah. Kena kira-kira dia. Ni. Pesan cek ni. Sana. Minas aja ni. Nah, minas-minas tu. Utangnya lima. Tenang tu lah ni, wak bayunyo. Tonton patang bayu mah. Bantu. Jadilah kok itu lo kecek ang. Pi dah makan lu. Deh, makanan ni lu, awak lapa. Tibo udah ko masan ni, bae langsuang ah. Tibo awak indak doh, makan, makan lu. Iyo udah ko nyo mapiti, ang indak doh. Utang ka utang siang. Eh, ni, ni, lapa ni, ah. Eh, jan makan jo. Buek salah surang. Ka makan ko, lapa nah, bek ko. Buek surang lo. Oh, ni, oh. Ibu dah boleh ni. Oh, itu buek surang ko, Yusuf. Makan juo lagi kena. Ah, kan dah. Ah, sudah, ah. Dah basan ke dia makan doh? Alah basan dia tadi mah. Oh, lah yang basan den? Deh. Tak silang. Kok dicaliak ah, kanyang dia mah. Nah, kanyang dah. Salapa ah? Kanyang mah. Buat sekolah. Hai, andeh. Urang kanyang dah leh, labiah di urang lain. Karajo kali aman ke, lah ado piriang makan ya. Lalu kanyang leh. Aku sudah makan pun kanyang sehari ya. Dadah, awak ambil dadah. Ya, ya, ya. Atur lah dadah leh. Eh, ada. Ai, kanyang, ya. Oh, lah, saya makan dulu lah tu, ya. Bara tu lah ni. Ben ang bayar? Eh, iyolah. Tu tang patang bara ni? 40.000. 40.000. Banyak pitih mah. Eh, banyak ada ni, ada. Ndak ado baliak doh. Eh, dia ambil. Ni awak elok lah dikit ni, tu, anak-anak. Eh, damam ang mah. Iyo mah. Eh, damam, damam jadi ko. Maliko kata nah, sudah ko, ah, damam jadi dulu lah. Ayolah, ayolah. Kasih banyak. Kan saya tak aku doh. Nah, ada ni. Ah, awak balik ni, ah. Ah, hati-hati ya. Ya, sini. Ayo, capek pai. Eh, Ni, di ma dapua ko ni? Baa ko Uda tanyo-tanyo dapua? Jadi iko ni, ya, awak memang tanago sudah ni. Eh, manambah jo utang liak. Lah utang lah nyo. Andeh.